pege koje gospođa ima po nogama posljedica te terapije koju je uzimala. Ili su, što je možda verovatnije, posljedica, kako mi kažemo, trofičnih promjena kože nogu kao posljedica povišenog šećera. Ja moram da kažem da gospođa ima vrlo nezgodnu kombinaciju bolesti. Hipertenziju, koju zovemo tihi ubica. Zašto? Nosi se godinama bez ikakvih problema. Kad se ispolji, stvari su prilično odmakle. I ispolji se u vrlo drastičnim kliničkim slikama. S jedne strane, znači, hipertenzija i s druge strane dijabetes kao podmukla bolest koja neminovno dovodi do promjena, najpre na sitnim krvnim sudovima, pa na krupnim krvnim sudovima koja oštećuje srce, mozak, bubrege, samim tim nedovoljna ishranjenost kože i te promjene mogu biti posljedica toga. Ajmo mi dalje. Dobroveče, dobrodošli u emisiju U službi zdravlja. Halo, dobroveče. Dobroveče. Koga imamo na vezi? Gledateljka iz Čačka. Dobro. Htjela sam doktorku da pitam za jedan savjet. Izvolite. 2011. 9. februara mi je rađena koronarografija na kardiovaskularnom dedinje. Sa stola su me odneli u operacionu salu jer su krvni sudovi bili uništeni 99%. Doktor koji je radio koronarografiju predvideo je da ću za 4 dana da završim sa životom ako ne budem hitno operisana. Urađena su mi 2 bajpasa i veštački zalisci. Sad, naravno, ostala sam jako dugo, jer sam imala 4 reanimacije, ostala sam jako dugo u intenzivnoj nezi. Kad sam završila, premestili su me na interno u Čačak, da bi me donegovali, jer nisam mogla na noge da stanem. Terapiju koju su mi odredili. Preći sa pitanje na pitanje, molim vas, pošto imamo dosta ljudi na vezi. Da, hoću. U otpusnoj listi mi je pisalo da 3 mjeseca pijem farin po šemi, a da se ukida farin i da nastavim sa ostalom terapijom. Međutim, u Čačku su previdjeli u otpusnoj listi i ja i dalje pijem farin ili polovinu ili četvrtinu. Samo molim doktorku da mi kaže da li mi šteti što pijem farin i dalje ili da prekinem, ali ako prekinem dolazi do varijacija u INR-u. Izvolite, doktorka. Prvo da kažem da je gospođa srećna žena, preživjela sve to što je preživjela. Urađen bypass, to je, znači, da kažemo, jedan aspekt problema njenog koji smatramo da je privremeno rešen. Privremeno rešen zato što ona mora da vodi računa o tome da sve ono što je dovelo do promjena na njenim sopstvenim krvnim sudovima koji su doveli do toga da se postavi indikacija za bypass, ako ih ne eliminiše, delovaće na bypass. To je jedna stvar. Druga, zamenjen zalistak. Znači, to je jedna potpuno druga strana priče. Mi sada ne znamo čime je taj zalistak bio oštećen, kakvo je njeno srce, da li je srce prošireno, koliko, u kojoj meri, kojom snagom radi, da li joj je farin, odnosno antikoagulantna terapija, uvedena zbog stavljanja veštačkog zalistka, koja vrsta zalistka je stavljena, jer od toga zavisi dužina upotrebe takozvane antikoagulantne terapije, odnosno terapije koja utiče na zgrušavanje krvi. Najveći broj ugrađenih veštačkih zalistaka zahteva takozvanu doživotnu antikoagulantnu terapiju. U konkretnom slučaju, pošto ne znamo koja vrsta zalistka, ima znači nekih zalistaka koje mi zovemo biološki zalisci koji ne zahtevaju doživotnu antikoagulantnu terapiju, ali pošto u ovoj situaciji mi ne znamo koji je zalistak gospođe ugrađen, bila bi u velikom riziku da prekine antikoagulantnu terapiju. Znači, vaš savjet je da nastavi. Da nastavi i da se konsultuje sa kardiologom koji će odrediti da li i u kojoj dozi treba nastaviti. Ona je sigurno zna da je to terapija koja zahteva stalne laboratorijske kontrole i da različite vrednosti INR-a kao laboratorijskog parametra za kontrolu te terapije upravo pokazuju da li i na koji način treba korigovati terapiju. Profesor, rekli smo malo pre da je u gradaciji faktora rizika stres na visokom mestu. Jedan među sve ide iz glave. Sad, mene interesuje. Čovjek je stresan, ima problema. Da li se prvo javlja psihijatru ili ide kod kardiologa? A imamo i nekog na vezi. Ajmo onda prvo to sve na vezi. Ajmo, dobroveče.
veče. Izvolite, budite brzi, pošto imamo samo još 10 minuta. Rade iz Mladenovca. Izvolite, Rade. Imam visok krvni pritisak. Međutim, to sam sanirao, doveo na neku normalnu. Međutim, otkucaji iz srca mi nisu dobri. Imao sam preskakanje srca, bio sam prelazit, međutim, to nije bilo dovoljno. Pa mi doktorka prepisala Ten-Sec. Međutim, sad kako pijem taj lek, otkucaj, ako pijem redovno taj lek, onda mi spadne otkucaj na 50 otkucaja u minutu. A ako ga prestanem, onda ide do 100. Pa da mi kaže doktor šta da radim, da li da menjam lek ili da nastavim. Da dođete u bolnicu Ostrog Medical System i doktorka je tu i daće vam pravu terapiju. Ten-Sec je odličan lek, ali očigledno ga treba lepo izdozirati. Znači, u dozi koja neće dozvoliti da puls preterano pada, znači da bude ispod 50, a ne valja ni da bude 100. Jer u principu srce je kao i svaka druga mašina. Što brže radi, brže se troši. I mi uvek nastojimo da taj puls spustimo do onih vrednosti koje smatramo optimalnim za srčani rad. Znači, treba dozirati. Idemo dalje. Koga imamo na vezi? Dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam vas i doktorku Zoru. Hvala. Je li imate pitanje? Imam pitanje. Izvolite malo brže, pošto imamo samo još 10 minuta. Dobro, znate šta? Ja sam imala jedan stres pre godinu i po dana. Dobro. I od tada mi nije dobro, pijem tritace i Letrox, operisala sam štitnu žlezdu. I? Zatim Korvitol i povremeno Leksilium, znate. I sada kažem laički da vadili su mi vodu iz pluća. Dobro. I koje je pitanje? Ali me noge bole, znate. Imam promjene na nogama, ne mogu, otežano hodam i tako. Koje je vaše konkretno pitanje? Pa zamaram se šta da radim dalje. Odem, izvadim krvnu sliku i to, rezultati su mi svi dobri, znate, inače sam penzioner. Doktorka, šta da radi naš penzioner? Penzioner da se javi kardiologu da utvrdi da li je njen zamor posljedica nedovoljne funkcije štitaste žlezde, odnosno da li je ta doza Letroxa koju ona pije dovoljna ili je posljedica srčanog oštećenja. A onda u skladu sa tim se ponašamo dalje. Znači, određujemo terapiju koja bi trebala da joj pomogne. Malo pre smo pričali o stresu kao jednom... Evo, gospođa kaže, imala sam veliki stres. Stres je reč koju prilično, onako odomaćen izraz, pa smo nekako skloni tome da kažemo, mislim, ja sam u stresu, pusti me. Da li sedative ili ne? To nije pitanje na koje treba dati odgovor sa da ili ne. Ja sam uvek za timski rad. Imamo nekoga? Imamo, naravno. Svi čekaju ljudi. Vole da čuju vas i vole da saznaju više o svoje bolesti. Dobroveče, dobrodošli u službi zdravlja. I da li se čujemo? Da, dobroveče ponovo. Ja se izvinjam i pozdravljam doktorku ponovo. Malo pre sam zvala, ali sam najvažniju stvar zaboravila da kažem. Moj pritisak ide 280 sa 140 i tada se srušim gdje god da se nalazim, sve čujem, ali ne mogu da se pomerim. Bila sam na VMA zbog pega koje su se pojavile na nogama. Doktor je rekao da je to od leka tritace i odmah mi je isključio terapiju. A šećer je druga grupa i on isto ide od 6 do 14, nekada 4,5. Znači, apsolutno ne znam šta se dešava. Svuda sam išla i više ne znam gde da idem ni šta da radim. Evo, ja ću vam reći, umjesto doktorke... To se dešava od kako sam rodila drugu ćerku već 21 godinu. Evo, ja ću vam odgovoriti na to pitanje. Dođite kod doktorke, pozovite već sutra ili sad 309 3600 i garantujem vam da će doktorka rešiti vaš problem, pošto je jedan od najcenjenijih. Ono što je činjenica koju bih ja ovoj gospođi želela da saopštim, to je da je mali broj, procentualno jako mali broj osoba sa visokim pritiskom koje ne mogu da se regulišu nekom standardnom terapijom. Ona je u visokom riziku. Sa tim vrednostima pritiska i posebno sa varijacijama pritiska, treba preduzeti nešto brzo. Doktorka, imamo još 5 minuta, a imamo preko 20 ljudi na ovoj, što se kaže, usijanoj liniji. Dobroveče, dobrodošli. Budite kratki jer imamo samo još 5 minuta. Samo nešto reći. Ja nisam odavde, shvaćate? Dobro. Kažite. Samo nešto da kažem doktorici. Pitajte.
Kako? Preko vas? Kako to? Pitajte slobodno, kažite, doktorka vas čuje. Pa jedno razgovara s nekim. Dobro. Ajde, Dušo, prenesite da nisam vidjela u Beogradu na ekranu ljepše i simpatičnije, privlačnije žene. Razumijete? Super, drago nam je zbog toga, zato ona ima puno pacijenata, zato se čeka red, ali ova emisija služi da upravo napravi bypass i da vam omogući da dođete do doktorke što pre. 011 309 3600. Ja mislim da više nemamo vremena za uključenje ili ćemo napraviti još jedno uključenje pa da završavamo polako. Dobroveče, dobrodošli. Dobro veče, ovdje Goran iz Beča zovem. Htio bih da postoji neko pitanje. Iz Beča, brzo, samo doktorki pitanje. Evo, na kratko, pošto ona daje vrlo tako jednostavne i jasne odgovore, htio bih da pitam, pošto sam ja pre 2 godine dobio zujenje u ušima, išao sam kod kardiologa i on mi je ustanovio hipertenziju, dao mi je Zofekat da koristim i umeđu vremenu koristio sam Stugeron Forte i Urutal i to mi nije pomoglo. Rekao mi je da mi je najverovatnije oštećen neki 8. nerv koji vodi prema centralnom nervnom sistemu i da će to tako da ostane do kraja života. Vaše pitanje postoji li mogućnost da se to reši? Postoji li mogućnost da se to izleči na neki način ili je to tačna pretpostavka mog kardiologa? Hvala vam i pozdrav. Pozdrav za Beč. Zujanje u ušima koje je direktna posljedica povišenog pritiska uglavnom se sanira kada se pritisak reguliše. Zujanje u ušima koje ostane kao tegoba je posljedica oštećenja najčešće nerava, u kome i povišen pritisak ima određenu ulogu, ali treba dobro definisati znači šta je to što je oštećenje nerva, da li je u pitanju centralno oštećenje, znači vezano za mozak, da li je u pitanju oštećenje nerva koje je vezano za uho, znači za periferno oštećenje nerva, od toga zavisi i lečenje. I uopšte odgovor na to da li se tu nešto može uraditi. Meni je žao što više ne možemo nikoga uključiti. Za kraj, doktorka, kratko, pošto nemamo vremena, šta je po vama formula zdravlja? Jedno kratko pitanje, kratak odgovor. Formula zdravlja? Biti srećan. Pa treba znati da mi način na koji živimo određuje način na koji umiremo. Da li nam je zapisano kad se rodimo kad ćemo umreti? Ja poštujem genetiku, ali smatram da mnogo toga zavisi od nas. I ono što kaže hrišćanska nauka, namjerno kažem hrišćanska nauka zato što smatram da to nisu pojmovi koji su nepomirljivi. Znači nauka i vera. I žao mi je što nismo imali priliku da malo više pričamo o nekim stvarima koje se tiču materijalnog. Pa dođite i sljedeće. Materijalnog i onog što nije čovjek samo materijalno. Ima tu još nešto što se ne vidi, što ne može tek tako da se objektivizira. Ono što se objektivizira, to nam je onako dostupnije, pa lakše delovati. Ali postoje stvari koje se tiču onoga što bi profesor Vladeta Jerotić rekao duha ili duše. Svi jutro ustajemo, oblačimo se kako ćemo ovo, kako ćemo da jedemo, da naspemo gorivo, da stignemo do posla, a pri tome dušu niti ko umiva, niti je hrani, a pola ne zna ni da ima uopšte. Zato postoji ova emisija. Prema tome, treba da se potrudimo, da postavimo sebi realne ciljeve, a uvek moramo da imamo cilj, da postavimo realne načine na koji ćemo do tog cilja da dođemo, a da pri tome ne oštetimo ni neku svoju prirodu, ne povredimo je previše ni one koji su oko nas. Profesorka, hvala vam puno. Hvala i vam. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Nadam se da ću uspjeti još neki put da vas dovedem. 011 309 3600, Ostrog Medical System, televizija Kopernikus, nova emisija u službi zdravlja. Gledajte nas i u repriznom terminu. Imaćete sve ovo i na YouTube stranici u službi zdravlja. Pozdravljam vas i zakazujem vam sastanak sljedeće nedelje u isto vreme na istom mjestu. Televizija Kopernikus, 18 časova. Doviđenja do sljedeće nedelje. Profesorka, hvala još jednom.